Evet sevgili seyircilerimiz, kısa bir reklam arasının hemen sonrasında Hayatınıza Sağlık programı tüm hızıyla devam ediyor. Herbali sevgili İbrahim Gökçek bizlerle beraber, yine eli kolu dolu dolu geldi sevgili seyircilerimiz. Masanın üzerine baktığımız zaman binlerce, daha doğrusu burada tabii ki hani birkaç tane var ama o kadar çok çeşit bitki var ki ülkemizde olsun, dünya geneline bakıldığı zaman ciddi anlamda araştırmalar yapılıyor ve sonucu birçok sağlık tedavisinde kullanılıyor. Ama İbrahim Bey bu işle senelerdir ilgileniyor sevgili seyirciler. Artık kendisini bu işe adamış. Hastaları, daha doğrusu geri dönüşler, ürünleri olan talep, ilgi gerçekten kullanıcı görüşleri olarak çok çok önemli, mühim ve bu anlamda da ciddi anlamda olumluluk taşıyor diyelim. Ekranda görmüş olduğunuz telefon numaralarını arayarak da daha fazla bilgi alabilirsiniz. Ama önce sevgili İbrahim Bey bir hoş geldiniz diyeyim ki neler konuşacağımızı da konuşalım, değil mi İbrahim Beyciğim? Nasılsınız, iyi misiniz? Hamdolsun, siz nasılsınız? Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Tekrar teşekkürler katıldığınız için ve bizi bu güzel bilgilerinizle aydınlattığınız için. Sağ olun, teşekkür. Sağ olun İbrahim Bey. Sizle ilgili çok güzel metiyeler duyuyoruz. Sağ olun, teşekkür. Yine önemli rahatsızlıklar. Bronşit, astım, enfeksiyonel hastalıklar, romatizma türleri, artrit, artroz, yumuşak doku romatizma, fibromiyalji, kronik böbrek yetmezliği maalesef, sistit, böbrek taşı vakit bulabilirsek, safra taşı. Safra taşı, Evet, onlar da çok ciddi. Şimdi şu gördüğünüz bitki sinirli ot. Sinirli ot şöyle yaprağı mızrak gibi. Evet. Uzun bir sap. Yeşil, yani sulak yerde yetişirse uzun, büyük. Daha da uzar mı diyorsunuz? Uzar. Şöyle püskülü var. Çiçek açmış. Mısır'a benzemiş değil mi İbrahim Bey biraz? Minik. Yok. Şimdi bunun yaprağı şöyle taze yaprağı. Evet. Bu yaprağı mesela diyelim ki mızrak şeklinde. Arı soktu, böcek soktu. Ufalıyorsunuz. Biraz suyu çıktıktan sonra arı sokan, böcek sokan yere şöyle sürdüğünüzde hemen ağrısını, sızısını alır. Çok çarpıcı. Küçük oğlumla 5 yaşındaydı. Böğürtlen toplamaya gitmiştik ormanda. Böğürtlen toplarken çocuğun 2 yerini arı soktu. Bir kaşını, hemen burasını, bir de elini. Çocuk bağırmaya başladı. Dur, sakin ol dedim, hallederiz. Hemen sinirli otu topladım. Şöyle görüyorsunuz, ıslandı elim böyle, sıvısı çıktı. Özü çıktı. Şöyle sürdüm. Hem alnına hem eline. 2 dakika sonra baba acısı geçti. Hiçbir şey kalmadı. Şimdi ben çocuklarla pikniğe gitmiştim. Piknikte çocuk meyve suyunu içmiş. Kutuyu koymuş. Kutunun içerisine üzüm arısı girmiş. Aldım meyve suyunu, içtim. Tamamından üzüm arısı soktu. Eyvah. Ateş gibi yandı başım. Dedim toplanın, koşun. Hastaneye gidiyorum. Atladık arabaya. Evin önüne geldim. Sinirli ot. Neden geldik? Keşke gelmeseydi. Aklıma düşmedi dedim. Sinirli otu aldım. Birkaç tanesini böyle yıkadım, yedim. 2 dakika sonra başım böyle ateş gibi yanıyordu. Hiçbir şeyim kalmadı. Tabii bu böcek ve arı sokmasında, yani akrep, yılan gibi ağır vakalarda değil. Yani işi abartmamak gerekir. Böcek ve arı sokması. Şimdi bunu ezdikten sonra yeşil, eğer ki taze ise tazesi ezilir. Veya taze değilse, kurusu varsa ayak baş parmaklarındaki dolamaya, ardı dolama etin içerisinde böyle kemik, tırnak etin içerisine batar, iltihaplanmaya sebep olur. Tedavi olmazsa kemiğe kadar işler. Bunu ayak baş parmağındaki dolamaya sardığınızda iltihabı çeker alır. 1. 2. Küçük parmakla parmak arasında pişik olur. Pişiklere karşı ayak parmağı arasına sürdüğünüzde buradaki mantarı yok eder. Bundan 3-4 ay önce bir hacemmi Eyüp'te oturuyor. Hacemmi diyorum. Böyle aksa sakallı, temiz yüzlü bir insan. 15 yıldır uyuyamıyor. Gelmiş diyor ki, anlatıyor. 15 yıldır uyuyamıyorum. Neden? Nasıl yani? Hiç mi uyuyamıyormuş? Yok, uyuyor da nasıl uyuyor? Azar azar. Sabah saat 3 dedi mi? Gece 3'e doğru kuru bir öksürük başlıyor. Uyanıyor, bir daha uyuyamıyor. Sabah 3'e doğru kurulmuş saat gibi, ayarlı bir saat gibi. 3'e doğru başlıyor, bir daha uyuyamıyor. Televizyonda bizim konuşmamızı görmüş, gelmiş. Ne olacak? İksir, aloe vera jel, bronşit çayı, enfeksiyon çayı. Tamam, aldı, kullandı. Bir hafta sonra geldi. Rahat uyuyorum. Hiçbir şeyim yok, hamdolsun dedi. Rahat uyuyorum. Oh ne güzel. Bağcılar'da Sivaslı bir hemşerimizi ziyarete gittik. Adamcağızın 3 tane çocuğu var.
En küçüğü böyle 1,5 yaşlarında halsiz, dermansız, yorgun, yaşlı nineler gibi hiç hareket etmiyor böyle. Of. Dedim bu çocuk, küçük çocuk, Enerjisi cin gibi gitmiş. olması lazım. Tabii. Fırıl fırıl dönmesi lazım. Aynen. Koymuşlar örümcek denen bir çocuk arabalarla biliyorum. çocuklar için koydu. Hiç öyle bakıyor. Dedim bu ne olmuş böyle? Ne oldu buna böyle? Vallahi bilmiyor dediler. Doktor ilaç yazıyor, biz veriyoruz daha kötü oluyor. Antibiyotik verirsen tabii kötü olur. Bağırsaklardaki faydalı bakteri yok oluyor. Antibiyotik çocuğu ne yapar? Almanya'da doktorlar çocuğa antibiyotik yazmıyor. Bitkisel şurup yazıyor. Keşke bizim ülkemizde de öyle bir şey Öyle mi? Öyle. Ne olacak? İksir vereceğiz. Çocuğa ağır gelmez mi? 1,5 gelmez mi? İksir Dozajı günde... vardır muhakkak. Evet, çocuğa günde 3-4 defa bir çay kaşığı iksir. Bir çay kaşığı. 3 hafta sonra gittim. Çocuk durmuyor. Fır fır dönüyor. Ne oldu? Vallahi iksirden midir? Nedir? Çocuk durmuyor artık dediler. Tutamıyor. de baş edemiyoruz. Tutamıyor. Çocuk tutamıyor. Güzel. En büyükleri de 10 yaşında böyle astım nöbeti geçiriyor çocuk. Nöbeti geldi mi hastaneye gitmedi mi gidiyor. Mosmor oluyor. İksir, aloe vera jel, bronşit çay. 3 hafta kullandı. O günden bugüne 5 yıl oldu. Astım diye bir şey kalmadı. Çok şükür. Süper. Şimdi her şey doğada var. Önemli olan arayıp bulmak, kullanmak. Doğru. Sinirli otun birleşimindeki etken madde çayını yaparsanız bunun avukubin denen bir madde var. Çayını kaynatırsanız bu etken madde yok oluyor. Parçalanıyor. Enzimler parçalanıyor. Etkisi çok az bir şey. Çok az. Bu Onun nedenle fayda özel göstermiyor. bir yöntemle şurubunun yapılması gerekir. Biz bunu iksirin içerisinde özel bir yöntemle hazırlıyoruz. Yani o bir sır tabii söylenmez. Tabii. Şimdi biz bunun avukubin çok az ekstraktını ürettik. Her türlü enfeksiyonel rahatsızlara karşı. Mide bağırsak enfeksiyonlarında, testis iltihaplanmasında, orşit, testis üstü bezi iltihaplanmasının epididimit denir. Epididimit iltihaplanmasında, varikozulda, bayanlarda, iltihaplı rahatsızlarda birebir veya kuru öksürükte, nefes yolları enfeksiyonunda çok çok etkili. Tamamen doğal. Kimya yok. Tamamen doğal. Sinirli ot. Forte. Kimyasal değil. Kimyasal Onu değil. çiziyoruz altına. Evet, kimyasal İlaç değil. kesinlikle. Kimya, evet. Bu gördüğünüz bitki şeytan pençesi kökü. Kahveye benziyor. Evet, kakao gibi. Kakaoya daha Kakao, doğrusu. rengi kakao. Doğru, Şöyle evet. gördüğünüz gibi Şeytan pençesi. şeytan pençesi kökü. Kökü. Şeytan pençesi. Neden şeytan pençesi demişler buna? Çiçekleri kuruduğunda aynı böyle pençe gibi oluyor. Şeytan pençesi gibi. Şeytan pençesi gibi oluyor. Yine Şeytan pençesi gibi. benzetmişler. Şimdi benzetmişler. Biz bunu ne yaptık? Şuraya, evet. Şurada resmini gördüğünüz bitki. Resmini gördüğünüz bitki. Bu Afrika'nın Namibya çöllerinde yetişir. Şeytan pençesi kökü. 2 metre derinliğindedir kök. 6 ay bir damla su görmez. Şimdi Almanlar bütün Namibya çöllerini kiralamışlar veya satın almışlar. Bitkiyi yetiştiriyorlar, topluyorlar, kurutuyorlar, hapını, damlasını, drajesini yapıyorlar. Türkiye'de ilk biz bunun piyasaya sürdük. Sadece bizde var. Bununla ilgili Alman Profesör Doktor Kobrinski Freiburg Üniversitesi'nde yapmış olduğu araştırmada omuz, sırt, bel ağrıları, kalça ağrıları, diz ağrıları, eklem ağrılarına karşı etkisi ispat edilmiştir. Romatizmanın her türü artrit, artroz, fibromiyalji, ankilozan spondilite karşı etkilidir. Şimdi Düzce'de bir beyefendi genç 19 yaşında ankilozan spondilite yakalanmış. Yani o rahmetli Sunay Pek Uysal gibi eğilmeye başlamış hafif. Hem de 19 yaşında. 19 yaşında yürüyemiyor. Perişan olmuş. Eklemleri iltihaplanmış. Erkekler yavaş yavaş kalça ve omurlar kaynıyor. İlaç kullanmaktan perişan olmuş. Kortizon. Dedik ya yok mu bunun çaresi? İnşallah var. Bakalım deneyelim, görelim dedik. Şimdi bizim bu ürünleri gönderdik. Aldı kullandı. Aradan 6 ay geçti. 6 ay sonra geldi. İbrahim Bey beni tanıyor musunuz? Tanımıyorum. Ya işte ben Düzce'den ankilozan. Ha tamam dosyada vardı. Evet buyurun. Ne oldu nasılsınız? Artık futbol oynuyorum dedim. Bak buraya geldim. Evden dışarı çıkamıyordu adamcağız.
Hareket edemiyor. Sokakta yüremiyor. Artık Nereden futbol nereye? oynuyorum. Allah razı olsun sizden dedi. Buraya teşekkür etmek için geldim. Zehra Hanım diye bir bayan Zonguldak'tan namaz kılamıyor. Secdeye gidemiyor. Eğilemiyor, bükülemiyor, robot gibi. Oturduğu yerden namaz kılıyor. Zonguldak, Ankara, İstanbul bütün doktorlar demiş ki doktorları mutlaka kalça ve diz ameliyatı gerekir. Protez takılması gerekir. Protez. Burada da kızı var. Kızı geldi yanıma dedi ki mümkün mü bu durumda? Dedim ki 6 hafta kullanacak. Ne demek? İyileşme olursa devam. İyileşme olmazsa ameliyat yine olsun. Tabii. Tamam. Bizim ürünleri aldı, kullandı. Aradan 6 ay geçti. Bir de bastonla bir kadın geldi. Kapıya tak. Buyurun dedim. Ben o hastam. Beni tanıyor musun? Tanımıyorum. Ben Zehra. Bilmiyorum. Ha bilmezsin dedi. Kızım aldı gönderdi falan. Şimdi tamam. Evet. Ne oldu? Nasıl? Dedi yürüyorum baksana namaz kılamıyordum dedi. Niye geldiniz dedim. Allah razı olsun dua etmek için geldim. Hep dua ediyorum. Her vakit namazında sizin için dua ediyorum dedim. Dedim bu bizim için yeter. Hamdolsun evet. yeter yani. Almanya'da bir kadına 83 yaşında doktoru yanlışlıkla 20 yıl aynı ilacı vermiş. Yanlışlıkla 20 yıl. 20 yıl. 3 aydan fazla yazılmaması gereken ilaç böbreklerini bozmuş, akciğere zarar vermiş, tansiyonu zarar vermiş, karaciğere zarar vermiş, kanını bozmuş. Bir sürü hastalık. Sabah kalktığı zaman elleri kartal pençesi gibi böyle açılmıyor, kapanmıyor. Of. Ekmeğine tereyağı süremiyor. Yardıma ihtiyacı var. Demiş ki ailem bu demiş sizin beyiniz herbalist bu işlerle uğraşıyor. Bana yardımcı olsun. Ne kullanmış getir bakayım. Baktık neler. Tamam dedik. Bir başladık hamdolsun 6 ay sonra hiçbir şey kalmadı. Maşallah. 6 ay içerisinde iyileşti. Şimdi şifalı bitkileri doğru zamanda doğru yerde kullanırsan problem değil. Bir de İyileşir. doğru marka. Tabii. İbrahim Bey o da çok önemli. İksir, aloe vera jel mutlaka kullanmak gerekir. Aloe vera jel bağırsakları, iksir bütün organları temizler, aratır. Yavaş yavaş kişi kendine gelir. İksir, aloe vera jel artı hastalığa göre çay. Peki onları İbrahim Bey yani dönüşümlü olarak mı kullanacağız? Mesela çay ayrı bir ürün diyelim. İksir ayrı zaten görüyoruz. Aloe vera jel hakeza öyle ayrı bir kür diyelim ya da. Aynı gün içerisinde mi tüketeceğiz? Aloe vera jel yemekten önce, Tamam. iksir yemekten sonra, çay gün boyu. Tamam. Aloe vera jel yemekten önce günde 3-4 defa 2 yemek kaşığı, yarım çay bardağı da içebilir kişi. Yani bazı insanlar iksiri direkt olarak yarım çay bardağı içerse ağır gelir. Çünkü iksir vücuttaki cerrahat corufu çözer. Çözdüğü için de böbrekleri süzmekte zorlanırsa baş ağrısı yapar. Ağır hastalar hafif bir yemek kaşığıyla başlayacak, yavaş yavaş artıracak. Evet, kullanımla ilgili zaten iyileşti. daha fazla bilgi için sevgili seyircilerimiz danışma hattını görüyorsunuz efendim ekranlarınızın hemen altında. Hemen şimdi arayabilirsiniz. Önce bir İbrahim Bey'i dinleyeyim ondan sonra aramak istiyorum diyebilirsiniz. Yani yayından sonra da arayabilirsiniz. Ne zaman istiyorsanız yeter ki arayın. Yeter ki sağlık noktasındaki problemlerinize sadece bitkilerden yararlanarak kurtulun. Ama demin de İbrahim Bey altını çizdi. O çok önemli. Doğru zaman, doğru ürün ve doğru kişi. Değil mi İbrahim Bey? Evet, doğru. Şimdi bu gördüğünüz altın başak otu. Bununla ilgili bir doçent doktor televizyona çıkmış diyor ki eline altın otunu almış altın başak otu diyor. Bitkiyi tanımıyor. Telefon ettim bağlamadılar. Altın otuyla altın başak Altın otu. otu sapsarı bir bitki. Sapsarı ölmez çiçek de denir. Sapsarı bu yeşil. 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 Evet. Altın başak otu. Sadece çiçeği sarı. Çiçeği de kuruduğu zaman rengi kayboluyor işte. Yeşil. Şimdi altın başak otu dünyada böbrek, mesane yani idrar yolları rahatsızlığına karşı en etkili bitki. Bununla ilgili klinik araştırmaları var. Çok güzel bir bitki. Bundan 2 yıl önce bir beyefendi diyalize giriyor. Levent Mete o zaman Bodrum'daydı, şimdi Antalya'ya yerleşti. Beni aradı dedi ki ya böbrek yetmezliğinden dolayı diyalize giriyorum. Kreatinim 6,5. Bende raporları var hepsi, belge var, hepsi var. İsteyen doğaltedavi.net'e girerek oradan raporlara girerek görebilir. 4 aydır diyalize giriyorum. Tansiyon var, şeker var, kolesterol var. Ben dedi çalışamadım, iş yerini sattım, halsiz, dermansız, yorgun. Ne olacak? Deneyeceğiz.
Yani diyalize girmemiş olsaydınız tamam tedavi eder inşallah iyileşirdiniz. Ama bu durum zor. Diyalize giriyor zor. Tamam. Gönderin kullanalım. 1 ay, 2 ay, 2 ay sonra dedik iyiyim. Ben diyalize girmek istemiyorum. Bana değil dedim. Doktoruna danış. Uroloğa danış. Senin doktoruna danış. O ne derse o. Doktor demiş ki çok güzel. Değerler güzel. Ama yine de ne kullanıyorsun? Şunu. Devam et demiş. İyi, çok güzel. Doktoru da pozitif bakmış, destek olmuş. 4 ay sonra kreatini 6,5'tan 2,13'e düştü. Şekeri 160'tan 110'a düştü. Kolesterolü vesaire bütün değerleri düzeldi. Normal değerleri geldi. Değerli. Diyalizi bıraktı. Diyalize girmiyor artık. Çok Şimdi arada sırada iksir gönder biraz içeyim deneyim. Yani rahatlamak için psikolojik olarak iksir iç. Burada Samatya'da bir hanımefendi 68 yaşında safra kesesi ameliyat olmuş. Safra kesesi ameliyatından sonra kanda dolaşan pıhtı böbrekleri tıkamış. Oh. Normal olarak her insanın böbrekleri birer milyondan 2 milyon nefron, süzgeç hücre var. Hani mantı makarna süzdüğümüz süzgeç gibi düşünelim basitçe. O süzgeç tıkanırsa nasıl ki suyu süzmezse tıkandığı zaman böbreklerimizdeki bu süzgeç hücreler nefronlar da tıkanırsa idrarı kanı temizlemez, süzmez. O zaman böbrek yetmez ortaya çıkar. Şimdi bu bayan çocukları tartışıyorlar sabahlara kadar. Diyalize girecek diyor doktorları, idrar çıkışı yok. Yavaş yavaş kadıncağız şişiyor, ödem oluşuyor, karnından sıvı alıyorlar. Bazıları diyor diyalize girsin, bazıları diyor bitkisel bunu düşünüyorsun. Bizim ürünleri aldılar, hala kullanmıyorlar. Ben aradılar dedi ki sizin ürünü aldık ama hala kullanmıyor. Niye? Güvenemiyor. Piyasada bir sürü şarlatan dolandırıcı var. 2 gün kullansaydınız belki idrar çıkışı başlayacaktı. Boşu boşuna vakit kaybediyorsunuz değil mi? Tamam dediler, hadi. Başladılar. Kullanalım. Evet. 2 gün sonra idrar çıkışı başladı. Oh, maşallah. 3 hafta sonra idrar çıkışı normale döndü. Doktorlar eve gidebilirdiler. Yani sözüm bitti. 130 kiloya çıkmıştı ödemden dolayı. Balon gibi olmuştu. Tekrar 3 ay içerisinde bütün vücudundaki ödem attı. 68 kiloya düştü. Şimdi sokak çocukları ve şizofren hastaları derneği var. Samatya'da. Kızı da oranın başkanı. Beni davet ettiler. Eski milletvekili, yeni milletvekili Burhan Kuzu ve vesaire bir sürü milletvekili gelmişti açılış töreni. İşte beyefendinin sayesinde iyileştim vesaire diye orada bir konuşma yaptı. Ay ne güzel. Elinde bastığında geziyor o hanımefendi. Çok Allah teşekkür razı olsun, hep dua ediyorum. Namazlarımda hep ismini zikrediyorum dedi. Ah, Sağ olun, İbrahim Allah Bey. razı olsun dedik. İbrahim Bey biliyorsunuz değil mi? Ben bu yavaş yavaş sunuculuktan sonra sizin yanınıza asistan olarak çalışmaya geleceğim. Çünkü o dualardan siz söyleyince gerçekten ben de ayrı bir mutlu oluyorum. Çünkü her zaman söylüyoruz sağlık, sağlık, sağlık. Ötesi yok. Önce sağlığımız, gerisi zaten mutluluk, huzur beraberinde geliyor. O yüzden böyle hani dualar, teşekkürler, onca kişilerin yanında işte sahneye çıkıp ya plaket almanız ya ödül almanız ya teşekkürler, takdirler. Bunlar inanılmaz güzel şeyler. Manevi olarak inanılmaz haz olsa gerek. Evet, elhamdülillah. Çok Yani. şükür. Peki son dakikalar toparlayalım İbrahim Evet. Bey. Kronik böbrek yetmezliğini tetikleyen sebeplerin başında %99 tansiyon hapı, diyabet hapı, kolesterol hapı. Bu 3 hap. Vatandaş diyor ki ya günde bir tane hap alsam ne olur? Atıyorsunuz ama sürekli böbrek gidip süzecek bunu. Tabii. Sürekli ve düzenli alınan tansiyon hapları, diyabet hapları, kolesterol hapları böbrekleri çürütüyor. Bu Aman nedenle dikkat. hap alanlar sonunda diyalize mahkum kalır Allah korusun. Haptan kurtulalım. Tansiyon nedir ki? Tansiyon alıç kullandığınız alıç forte tansiyon problemi biter. Kolesterol problemi biter. Veya keçi sedefi forte şeker hastalığı biter. Çok kolay. Peki. Her şeyin çözümü var. Ölüm Çözüm var. hariç diyoruz. Elhamdülillah. Yeter ki araştıralım sevgili seyircilerimiz. Tekrar teşekkür ediyorum İbrahim Bey. Saygılar. Eksik olmayın. Ekranda görmüş olduğunuz telefon numaralarını arayarak bir kez daha söyleyeyim efendim. Daha fazla bilgi alabilirsiniz. Biz şimdi Hayatınıza Sağlık programı olarak kısa bir araya gidiyoruz. Aranın hemen sonrasında birlikteliğimiz farklı konu ve konuklarımızla devam edecek.